Era un suspiro lánguido y sonoro la voz del mar aquella tarde. El día, no queriendo morir, con garras de oro de los acantilados se prendía. Pero su seno el mar alzó potente, y el sol al fin, como en soberbio lecho, hundió en las olas la dorada frente en una brasa cárdena deshecho. Para mi pobre cuerpo dolorido, para mi triste alma lacerada, para mi yerto corazón herido, para mi amarga vida fatigada, el mar amado, el mar apetecido, el mar, y no pensar nada.